Bien. Ah, j'ai chaussé l'harmonica, je suis pas Bob Dylan ni Young. Je vais vous chanter Le Migrant, une chanson que j'ai écrite il y a pas mal de temps, mais qui est toujours d'actualité. Le soleil brûlait mes yeux, la pluie a trempé ma peau, le brouillard a perdu mes pas, le froid a glacé mes os. Je veux rentrer chez moi, je veux rentrer chez moi. Les étoiles m'ont hébergé, les grottes m'ont abrité. J'ai dormi dans des fossés, j'ai erré dans les champs de blé. Je veux rentrer chez moi, je veux rentrer chez moi. Je veux rentrer chez moi, je veux rentrer chez moi. Le ciel est noirci de fumée, le sang ne cesse de couler. On massacre les enfants par milliers, les barbares sont déchaînés. Où est passée la fraternité? Comment retrouver la beauté? Que devient l'humanité? Quand enfin pourra-t-on espérer? Je veux rentrer chez moi, je veux rentrer chez moi. Je veux rentrer chez moi, je veux rentrer chez moi. Merci et à bientôt. Bonjour à tous, à toutes. Je suis Jade Préfontaine de Montréal, solidaire avec Neuville, avec tout le comté de Portneuf et toute la communauté qui gravite autour de cette belle initiative. Et puis j'ai envie de dire même solidaire avec le monde entier, parce que c'est vraiment global cette pandémie. Aujourd'hui, c'est ma deuxième participation à Paroles et musique, mais le premier sous ce format-là. J'avais chanté en février quelques chansons a cappella.
Pour ma deuxième participation à cet événement, j'ai 2 poèmes pour vous. 2 poèmes de mon poète préféré, Hector de Saint-Denis-Garneau, un petit gars de Sainte-Catherine de Fossambeau. Et les 2 poèmes parlent pour moi de présence à soi, à l'autre, au monde. Le premier s'appelle Le jeu et le second Accueil. Bonne écoute. Ne me dérangez pas, je suis profondément occupée. Un enfant est en train de bâtir un village. C'est une ville, un comté, et qui sait, tantôt l'univers. Il joue. Ces cubes de bois sont des maisons qu'il déplace et des châteaux. Cette planche fait signe d'un toit qui penche, et ce n'est pas mal à voir. Ce n'est pas peu de savoir où va tourner la route de cartes. Cela pourrait changer complètement le cours de la rivière. À cause du pont, qui fait un si beau mirage dans l'eau du tapis. C'est facile d'avoir un grand arbre et de mettre au-dessous une montagne pour qu'il soit en haut. Joie de jouer, paradis des libertés. Et surtout, n'allez pas mettre un pied dans la chambre. On ne sait jamais ce qui peut être dans ce coin. Et si vous n'allez pas écraser la plus chère des fleurs invisibles. Voilà ma boîte à jouets, pleine de mots pour faire de merveilleux enlacements. Les alliés, séparés, mariés. Déroulement tantôt de danse, et tout à l'heure, le clair éclat du rire qu'on croyait perdu. Une tendre chiquenaude et l'étoile qui se balançait sans prendre garde au bout d'un fil trop ténu de lumière, tombe dans l'eau et fait des ronds. De l'amour, de la tendresse, qui donc oserait en douter, mais pas 2 sous de respect pour l'ordre établi, et la politesse et cette chère discipline, une légèreté, et des manières à scandaliser les grandes personnes. Il vous arrange les mots comme si c'était de simples chansons. Et dans ses yeux on peut lire son espiègle plaisir à voir que sous les mots il déplace toutes choses, et qu'il en agit avec les montagnes comme s'il les possédait en propre. Il met la chambre à l'envers, et vraiment l'on ne s'y reconnaît plus, comme si c'était un plaisir de berner les gens. Et pourtant dans son œil gauche, quand le droit rit, une gravité de l'autre monde s'attache à la feuille d'un arbre, comme si cela pouvait avoir une grande importance, avait autant de poids dans sa balance que la guerre d'Éthiopie dans celle de l'Angleterre. Nous ne sommes pas des comptables. Tout le monde peut voir une piastre de papier vert, mais qui peut voir au travers, si ce n'est un enfant? Qui peut, comme lui, voir au travers en toute liberté, sans que du tout la piastre l'empêche, ni ses limites, ni sa valeur d'une seule piastre. Mais il voit, par cette vitrine, des milliers de jouets merveilleux, et il n'a pas envie de choisir parmi ces trésors, ni désir, ni nécessité. Lui, mais ses yeux sont grands pour tout prendre. Moi, ce n'est que pour vous aimer, pour vous voir, et pour aimer vous voir. Moi, ça n'est pas pour vous parler, ce n'est pas pour des échanges, conversations. Ceci livré, cela retenu, pour ces compromissions de nos dons. C'est pour savoir que vous êtes, pour aimer que vous soyez. Moi, ce n'est que pour vous aimer que je vous accueille dans la vallée spacieuse de mon recueillement, où vous marchez seul et sans moi, libre complètement. Dieu sait que vous serez inattentive et de tous côtés au soleil, et tout entière en votre fleur, sans une hypocrisie en votre jeu.
Vous serez clair et seul, comme une fleur sous le ciel, sans un repli, sans un recul de votre exquise pudeur. Moi je suis seul à mon tour, autour de la vallée. Je suis la colline attentive autour de la vallée, où la gazelle de votre grâce évoluera dans la confiance et la clarté de l'air. Seul à mon tour, j'aurai la joie devant moi, de vos gestes parfaits, des attitudes parfaites de votre solitude. Et tu sais que vous repartirez comme vous êtes venu, et je ne vous reconnaîtrai plus. Je ne serai peut-être pas plus seule, et la vallée sera déserte. Et qui me parlera de vous? Sur le dos d'un âne, sur le dos d'un âne, sur le dos d'un âne. Imaginez un âne, un enfant sur son dos. Imaginez l'âne comme un adulte, un sage prenant soin de l'enfant. Imaginez. Ouvrons les yeux pour nos enfants, n'ayons pas peur, ils savent voir grand. Ouvrons leur cœur, ils sont le temps. Sur le dos d'un âne, sur le dos d'un âne, sur le dos d'un âne, on peut rêver, voyager léger, on peut partir, simplement partir, on veut imaginer sur le dos d'un âne, sur le dos d'un âne, sur le dos d'un âne. Ouvrons les yeux pour nos enfants, n'ayons pas peur, ils savent voir grand. Ouvrons leur cœur, ils sont le temps. Sur le dos d'un âne, sur le dos d'un âne, sur le dos d'un âne, on peut rêver, voyager léger, on peut partir, simplement partir, on veut imaginer sur le dos d'un âne, sur le dos d'un âne, sur le dos d'un âne. Ouvrons les yeux pour nos enfants,